Tũnĩ ũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Nĩtũkũmbanĩsye maũvoo kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya, o ũndũ ũmwe na maũvoo makonetye mathaũ. Ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ Njuguna Ndung'u kwasya kana nĩmekwosa mawoni kuma kwa ene nthĩ mbee wa kwongela koti wa mauta. Amemba ma ngwatanĩo ya wendano Matuu kũya Matũngũlũ kũsiĩĩwa kũlika mũũndanĩ woo nĩ maovisa ma volisi. Silikalĩ ya Masakũ kwathana kũthĩnĩkĩa atetheesya ma matakĩtalĩ na kũmaambata ndeve ũthũkũminĩ woo. Na director mweũ wa kambuni wa Kenya Power, Joseph Sirol, kwĩkwatĩw'a kumĩla mbungenĩ ya Senate kũelesya thĩna wa sitima masivitalĩnĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũkwatĩanĩe nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. No ũtũnenge mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, wambĩĩe na Ndeto TV, kana kwĩsĩla Facebook page yitũ nĩ Mũtongoi TV. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana minista wa kĩnandũ Njuguna Ndung'u yu ewetaa kana silikalĩ nĩkwĩka moalyũku wendekethyo wa kwongela koti wa mauta nginya kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa ĩana, ĩtina wa kũmina kwosa mawoni kuma kwa mwene nthĩ. Aineena e mwamba na minista wa mauta na mwaki Davis Chirchir, Ndung'u nĩwaweta kana mũtalatala wa kĩilovia yu wĩ nthĩnĩ wa mĩthenya 30 ya kwosa mawoni kuma kwa mwene nthĩ, na methĩwa mayĩka kĩla mwene nthĩ ũkwendekethya. Angelina Musee nũkũelesya. Aineena kavindanĩ kala methĩwa maivokea meli ilĩ nthĩnĩ wa port ya Mombasa na ila syĩkuĩte tani 100,000 sya mauta ma super diesel na petrol kuma nthĩ sya Walavunĩ, minista wa kĩnandũ Njuguna Ndung'u nũkũweta kana mũtalatala ũũ nĩũendee na kũneenanĩsw'a mũvĩanĩ wa ilovia na ũvangĩthya na ũla ũvanĩĩte kũalyũla mũtalatala ũla wavĩtũkĩthisw'e mwakanĩ wa 2008, vala koti watheisw'e nginya kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa ĩana, kwĩtana ene nthĩ na ngalama nene ya mauta. Ethĩwa mũtalatala ũũ nũvikĩe kũvĩtũkĩthw'a yu, ene nthĩ methĩwa mailasimĩka kũlika ngalama nene kũthooa mauta, na ala matonya ongeleka kwa silingi mbee wa 10 kwa lita. Us to support the market, we have also to make sure that we have uniformity of how we tax all the other products. We cannot have different products having different VAT level. That was the objective. But the whole idea is to say, look at it this way, this is where we need to go, this is where we need to make sure that we create a policy uniformity. And that is the whole idea. Njuguna nũkũweta kana silikalĩ nĩkũvikĩĩa kwosany'a mawoni ma ene nthĩ kwa kĩlungu kya mĩthenya 30 ĩtanamba kũvĩtũkĩthya walany'o ũũ wa kwongelwa kwa kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa ĩana kya koti wa mathooa ma mauta. So everybody has a view, so that in the end, the budget propositions and proposals that will be presented will be coming from the conclusions from public participation in terms of their responses and, of course, the basic propositions. So it will be like, what is the conclusion after public participation? Kenya has the lowest VAT in the region. Other countries have much higher than 16%. Even though we have an ambition of trying to make sure that we rationalize all taxes in the future, in the coming future, after massive studies have been covered to show how the market structure is working, we still are conscious about what the East African region is doing. We have to encourage them to follow us in terms of rationalizing taxes. Kavindanĩ kau, minista wa maũndũ ma mwaki Davis Chirchir nĩwaweta kana nĩmakũvikĩa kwĩkĩa malany'o me mwanya na kũkwatĩanĩa na nthĩ ingĩ kũĩkĩĩthya kana mauta nĩmathoowa katĩ wa silikalĩ ya Kenya na ila sya nthĩ sya nza. Kĩeleelo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana atandĩthya ma kĩmbene mainaĩte mauta vaa nthĩ ya Kenya na kũmathooesya ene nthĩ kwa thooa mũnene. That is, you know, the inflation in the US for once went up to 9%. I don't know whether you guys know that. Sometimes we look at ourselves negatively at 7%. The US hit a high of 9% from an average of 0.2 to 1%. Of course, they have brought it down to 0.5%, which is a testimony of what we are saying. It's a temporary. As they cure the economy, we also take appropriate measures as a country so that we are not impacted by what's happening out there. we secure our economy. And this is what the G2G is basically doing. Ĩngĩ nĩwaweta kana kwambata kwa thooa wa mauta vaa nthĩ ya Kenya kũthothetwe vanene nĩ silikalĩ ya Kenya kũthooa mauta aa kwa ndola vandũ va kũthooa kwa silingi ya Kenya. We will really remove that disadvantage by stabilizing our shilling against the dollar, by removing that pressure on the dollar due to what was happening. Inflation in the US because post-COVID and the money they issued to the economy and the tightening of the monetary policy which is happening now. And why should that impact on us? We didn't print any money. So we are correcting that, and it's a temporary measure. Like Waziri said, by the end of this period, we should almost be able to go back to OTS. We have reestablished the interbank trading, and if we are strengthening like the shilling is strengthening today, we should be able to leave the market to the oil marketing companies where they have done very well, except that we needed this intervention because of the post-COVID Ukraine challenge and the inflation that I talk about. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ tĩkwatye kana mawoni ala ene nthĩ mekumya nĩmew'ĩka nĩ kana koti ũsu ndũkambate na kũmavithĩĩa. Tũisonga na mbee nĩ kana ngwatanĩo ya ene itheka ya Matuu Wendano ĩla yĩ Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ ũmũnthĩ nĩmalasimĩka kũtwaĩĩsya ũmbano woo ũtee wa lelũ, ĩtuma maovisaa ma volisi kũmasiĩĩa kũlika mawĩthyũlũlũkonĩ ma mũũnda ũsu. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ, amemba aa nĩmavĩndũa nzama nzaũ ĩla ĩkwĩthĩwa ĩimatongoesya vala maekana na atongoi ma tene maiweta ta matethĩĩtwe na wĩthĩanu kũmatongoesya, na ĩngĩ menda silikalĩ ĩvikĩĩe kũmatetheesya kũsũvĩa malĩ yoo ĩla maweta ta yĩthĩĩtwe ĩithoow'a kwa nzĩa sya kĩmbithĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Ũmũnthĩ kĩoko masaa kauta, amemba kana ene nthĩ ma ngwatanĩo ĩno nĩmoneka maikala lelũnĩ. Maovisa ma volisi mamasiĩĩe kũlika mũũndanĩ woo, kwĩthĩwa maiweta kana vena mwamũlo umĩtw'e nĩ koti kũlea kwĩkĩa ũmbano mũũndanĩ ũyũ, na kĩla kĩthĩĩtwe na makoani maingĩ mũũndanĩ ũyũ, vate kwendeka amemba o na amwe kũtonyelela ũ mũũndanĩ. Wewe, hiyo mali, hiyo shamba imeuzwa, shamba yenu mali imeuzwa, since hiyo court order itolewe, immediately kimbia mpaka police station, sema hii shamba imeuzwa, na hii ndio portion imeuzwa, na imeuziwa fulani. Kĩĩ kyoneka kĩtanendeesya aingĩ ma amemba aya maendekethya methĩwe na ũthei ĩũlũ wa mwamũlo ũyũ wa koti na ũla matavikĩa na ũkwata. Tũka kũũ, nĩtũkaa tũkasiĩĩwa na asikalĩ, na vai koti order tũnengawe, twonaw'a ũkesa ĩthĩa ĩ, nĩtamanya vala koti order yumĩte. Kwoou tũiũkũlya president ũtũtetheesye nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩwooka watũtetheesya na asikalĩ aa ma silikalĩ ya Kenya mayĩvetanga mũũndanĩ witũ nũngĩ ko woo. Twooka nĩtweewa tũikakĩle vaya, tweethĩa asikalĩ tũikalike mũũndanĩ, na ngalĩ syonthe syaũngama nzĩanĩ. Nĩtweewa tũikalike, na tondũ ve asikalĩ, kyo kyu kyatuma ngalĩ iũngamw'a ũtee. Kĩla maweta nĩ kana myaka mingĩ nĩendee na ũvĩta matekwona ũtethyo kuma mĩũndanĩ yoo, na vethĩĩtwe vaikuswa ngusanĩsyo ikonetye ũtongoi ĩũlũ wa ũũngamĩi wa mũũnda ũyũ. Maenda kũmina ngusanĩsyo ithi na kũĩkĩĩthya kana malĩ yoo nĩyethĩwa yĩ ũtethyo kwoo. Tũkie ũmbanonĩ ũmũnthĩ vaa Wendano. Nyie nĩ na myaka 73, na kuma mĩũnda ĩno yakatwa, yakatiwe na anau tene, na mayaaĩsa kwona kĩndũ. Na mĩũnda ĩno yake ĩkũkitĩawa nĩ machamani. Kũmbana, te tũmbanĩe vaa lelũnĩ, ko tĩ mĩtokaa ĩtũmbanĩe lelũnĩ, ko tasakũaa mĩũnda yitũ lelũ, tasakũaa itheka, na itheka sitũ syĩ vo. Amwe ma amũika na ala me na ianda nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno ya mĩũnda nĩmaweta kana no nginya ngusanĩsyo ivikĩe na ũvyaĩwa itheka, kũĩkĩĩthya kana aingĩ nĩmakwata mawĩa na kũtũmĩa itheka syoo kwĩendeesya nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũkwati, o ũndũ ũmwe na maũndũ ma kĩla mũthenya. Mashamba, aa ene manengwe mashamba, vatonyeka mainengwa court order ĩsu, makwate mashamba o naitũ anarika, tũkwate wĩa wa ĩma o kũu ivalũa, tũkakwata o tũtetheew'e no Hustler Fund, tũkakwata o mbesa isu sya mũvuko, tũka generate income o naitũ, nĩkwĩtha employment yo ndĩkw'o. Masaa kauta ĩtina wa kĩthito kyoo kũtonyelela mũũndanĩ kũemela, aa nĩmavikĩa kwĩkĩa ũmbano ũtee wa lelũ ũyũ. Maitũla mũtĩ, maovisa ma volisi kũlikĩla ũmbano woo, na ĩngĩ kwenda minista mũveani wa ũsesei wa nthĩnĩ kũlikĩla na kũmanenge ũsesei mwĩanĩu, na mũno mũno kũĩkĩĩthya kana vai namo manalikĩla mbũmbano syoo ila methĩĩtwe maivanga na itavikĩa na kwĩanĩa nesa. CS Interior, please come to our savior, be our savior, because your people have been compromised here in Matungulu, and we know you are going to do that. You have taken care of us in the whole country. I know you never forget Matungulu Wendani. We are addressing the CS Interior. We want to know where the police come from in our properties. The police are supposed to come and maintain law and order. Hakuna mahali wameambiwa waende asimamie title deed ya mtu. Maweta ta vaendee na ũthoow'a malĩ yoo mũũndanĩ woo, na kĩĩ kwĩkĩa makoani maingĩ kotinĩ kĩla kĩendee na ũtũnga mũũnda ũyũ na ĩtina na kũvikĩa na ete asala nene kwĩ ene nthĩ kana ngwatanĩo ya memba aya. Maendeeĩte kũvikĩa na ũmina makoani onthe ala methĩĩtwe kotinĩ na mateũweta ta matethĩĩtwe mamaeleetwe nesa. Ũla ũkũi kotinĩ nũndũ wa kĩĩ? Onetha nĩũnĩyũmbanĩie mwĩta vaa inyw'onthe ĩngĩ. Ti sawa? Twĩthi kotinĩ ithyonthe, ũla ũkũthi kotinĩ. Mũndũ ũũ wavikwa vau nĩ koti. Tuko na kesi iko ya OB ambayo kuna mashine iliuzwa. Na nimesikia daktari akisema kwenye hiyo inajulikana na mwenye aliuza anajulikana. Hiyo kesi tutafuata, tuwapatie ripoti yake within 30 days. O kavindanĩ kau nĩmavikie na kwĩkĩa nzama nzaũ kana atongoi ala mekwĩthĩwa matongoesye ngwatanĩo ĩno ya ene nthĩ. James Mwovisa Kwota mwene kĩvĩla, ũla waweta kana ala mavikie na ũtee wa mĩũnda ũvathũkanu na mĩao kana ene nthĩ matesĩ nĩmeũvikia na kwosewa matambya, na mĩũnda yoo nayo kwosa na kũtũngĩwa ene nthĩ kana amemba. Kĩla kyonthe kĩthetwe kũatĩĩa. Ũla wĩsĩ nĩwateeiwe mũũnda. Members matetĩkĩlanĩte, ũsu atee wake. Na vai thĩna, tũyĩmbaa thĩna mwingĩ, ũkaendaa kwake mũkai mũka sort out, mũkamina. Nĩtũũma keep busy. Mother titles ila syaĩ sya tene. Nĩmwew'a? Ũu ethwa nĩwĩsĩ wĩ vaa nĩwateeiwe kĩtheka kya Wendano nĩ the previous ing'ei, mantha nasyo ikuĩ mbee syao. Eh? Nũndũ kĩĩ nĩ kyaya kyaũ? Kyavya ngwatĩlo. O ĩngĩ kĩla methĩwa maisukumĩĩa ta atongoi nĩ kũĩkĩĩthya kana amemba nĩmakwata mavalũa ma itheka kana title deeds ila mate nasyo, na ila itonya kũtuma makwata itheka syoo, meweta kana nĩmeũvikĩa na ũkwatĩana na silikalĩ nene kũĩkĩĩthya kana mĩvango ĩĩ yonthe nĩyavikĩa kwĩanĩa. Kana silikalĩ ya William Samoei Ruto is going to recover all the lands which belongs to the people. And we are going to have new title deeds. Ni ghadhabu sana. Angalia wazee kama hao, wengine walijinyima, wengine wamekufa, wengine ni wagonjwa, wengine wanakuja hapa kama wakiwa wagonjwa, wengine ni wazee hata hawezi tembea. O ta ũu nĩmaleana na maũndũ ma ũteti kana siasa ila itũngĩte ngwatanĩo ĩno ya ene nthĩ na ĩtina kũete maũndũ ala matekũelea ene nthĩ kana amemba ma ngwatanĩo ĩno. Hii shamba sasa haijatolewa ushuru, tunakuja kuletewa bill ya either 40 million, na shamba wao ndio walitoa kwa portal. Hivyo sisi tunasimama kigongo na shamba letu, na hata kama itatukosti kwenda wapi, tutaenda. Kwa hivyo sisi, hii shamba isiingizwe siasa kabisa. This is an investment, ni watu waliinvest wapate faida. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũveanĩ wa ũiiti nĩkwĩthĩwa ĩithĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe mekalĩle atetheesya ma matakĩtalĩ kana manasi na kwĩthĩwa maimambatya ndeve nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Ũu nĩ kwĩanana na minista mũveanĩ wa ũiiti kaũntĩnĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, ũla waneena ĩvindanĩ yĩla wakwatĩanĩa na atetheesya ma matakĩtalĩ ĩsesonĩ ya kwambĩlĩlya kyumwa kya kũtanĩa ũthũkũmi woo kana Nurses Week. Daniel Mwongela nũkũelesya. Kũu ngwatanĩo ya nurses nthĩ yonthe maendee na ũlilikana ũthũkũmi woo kana kyumwa kya Nurses Week. Vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, ngwatanĩo ya manasi ala mathũkũmaa vaa nĩmakwatĩanĩa vamwe kũlikana matambya ala mosetwe na maũmũ ala methĩawa mayĩsĩla me na wĩkwatyo wa kana nĩmekwaĩlw'a. Vaa minista wa maũndũ ma ũiiti kaũntĩnĩ ĩno ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, ndaneena ĩtina wa kũkwatĩanĩa namo nthĩnĩ wa mũatĩanĩo ũla matwaĩsye vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nĩwakathĩĩa mũno matambya ala makũnĩtwe nthĩnĩ wa kwaĩlya ũiiti. Ndakathĩĩa mũno wĩa ũla ũkũnĩtwe nĩ atetheesya asu ma matakĩtalĩ, nũndũ aingĩ moo nĩmaendee na ũkwatĩanĩa na kwĩkĩĩthya ũiiti nĩwavikĩa mwene nthĩ o na isionĩ sya ndũanĩ. Ũũ nĩ mũthenya mũnene, nũndũ katika dunia andũ masherekeaa kyumwa kĩĩ na mwei ũũ wĩa ũla ũkũnawa nĩ nurses. Na nĩkwĩthĩwa makũnaa wĩa mũnene, na mavinda maingĩ maisha moo methĩawa hatarinĩ, maidili na andũ ala mĩtwe yoo ĩilyĩ tondũ mwĩsĩ, maidili na andũ ala mowau moo matonya ũkwatanw'a, maithũkũma masaa mataĩle ĩtha maithũkũma. Na ĩndĩ nũndũ wa kĩtumi kyu, ũmũnthĩ twĩasya tũkũnĩei nurses makovi, tũmakũnĩei makovi moo. Na Ũngĩ ndaumbũla kana ta silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũiiti nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o me mwanya ma kũmaĩlĩlya ũthũkũmi na kũmambatya ndeve, o ũndũ ũmwe na kũmaĩlĩlya mawĩthyũlũlũko ma ũthũkũmĩa, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmethĩwa me eanĩe nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo, na vau mwene nthĩ wa Masakũ kũtanĩa ũiiti mũseo. Ngavana Wavinya ahakikisha kana nurses wĩa ũla mũkũnaa nũwĩsĩ na nũwĩtĩkĩlĩte, na tondũ wamwathie ĩvinda ya campaign, ala maĩlĩte kũnewa promotion nĩmeũnewa promotion syoo, na ala maĩle kwongeleelwa nũndũ wa ũnyivu wa nurses, naw'o nũũshughulikiwa nĩ kana namo mongeleelwe. Ũngĩ Daniel Lyũmbe nĩwathana kana ta mũvĩa wa ũiiti nĩmekũendeea na kwaĩlya maũndũ ma ũiiti isionĩ sya ndũanĩ kwa kwongelanga ũtalo wa manasi kũla kwĩthĩĩtwe na ũnyivu, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana aingĩ moo ala me mawĩanĩ mainethĩwa na ĩvinda yũmũ ya ũthũkũmi. We know, one, the numbers are few. The requests have come forward. She tasked me to establish the number of nurses in each facility. The facilities that are completely challenged include those that have only one nurse, the dispensaries. We have identified them, and we do know whenever a nurse goes on off or on leave, there are challenges in that particular facility, and therefore the report is getting due consideration. And I want to assure you that those vacancies will be filled in due course, and in particular before the end of the calendar year. That I have to commit. Daniel Mwangela, Mũtongoi TV, kuma vaa sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 kauntinĩ ya Masakũ. Director mweũ mũvĩanĩ wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima Kenya Power, Joseph Sirol, ethĩwa mũeni wa maseneta ĩtina wa kyumwa kĩmwe kyũkĩte, nĩ kana kũelesya nĩkĩ masivitalĩ maingĩ methĩĩtwe maikũnĩka mũno nĩ kũtilĩkanga kwa mwaki wa sitima. Maseneta kwĩsĩla nzama ya mbunge ya mwaki yĩweta mwene nthĩ ndesa kũendeea kũnyamaa ĩngĩ mokonĩ ma mũvĩa ũũ wa Kenya Power kavindanĩ kaa, nayo silikalĩ yĩendeee kwĩkasa kwĩanĩĩsya ũiiti wĩ na wĩananu kwĩsĩla universal health care. Benjamin Mwaka na livoti ĩĩ. Kumanwa na kĩoo kya awau na ene nthĩ aingĩ masivitalĩnĩ ma kaunti, o na ala ma masilikalĩ, kũkony'a maũvalũku ma sitima masivitalĩnĩ aa na kwonzya maũthũkũmi amwe ma vata sektanĩ ya ũiiti. Yu mbunge ya Seneti nĩyĩwie kĩoo kĩĩ na nĩvanĩĩe yasyokethya kuma ũthyũmũonĩ mũkuvĩ kũmwĩta director mũnene mũũngamĩi mweũ mũvĩanĩ wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima Joseph Sirol kũsũngĩa makũlyo mbee wa mbunge. Ũũ nĩ mwene kĩvĩla wa kamitii ya mbunge ya maũndũ ma mwaki na lato mbungenĩ ya Senate, Senator William Kisang. As you do these visits to our schools, you also need to check on our health centers, health facilities, so that they also get powered. And we want the minister also, Minister of Energy, to give you enough resources. You cannot be given money to buy transformers, buy poles, and then you don't connect. Senate yĩweta ũũ nĩ thĩna wambĩĩie na masivitalĩ ma kũũya ndũanĩ, na oyu ona nĩũendee kwĩkinyĩa masivitalĩnĩ ma mĩsyĩ mĩnene, maingĩ ala nĩ ma silikalĩ, na methĩawa masyaĩĩw'e mũno kũnengana ũiiti wĩna wĩthĩanu yĩla maũndũ meeta sivitalĩnĩ sya kũya ĩtheo. Senate nthĩnĩ wa ĩlungu ya mwei ũmwe yu mũthelu yĩthĩĩtwe yĩkunĩkĩla kĩlingisi kya kwambata kwa ngalama ya ĩũlũ ya mwaki wa sitima, no kana kũmwĩtana na mwene nthĩ ũla kumana na ũkwati mũthũku ũendee na kũvinyĩĩka. If REREC is able to give us cheaper power than the other private IPPs, then we should be going and recommending that the government deals, when we need additional power, especially renewable power, we need to deal with our government entities so that this issue of high cost of power should not arise, because REREC does not need profit. Na kelĩ, mũvĩa ũũ wa ũnyaĩĩkya wa mwaki, yani Kenya Power, ũkethĩwa na ĩvinda ya kũelesya nĩkĩ ũtethĩĩtwe ũyĩĩva makambuni ala me wĩw'anonĩ wa kũnyaĩĩkya mwaki kũya ndũanĩ ungu wa REREC. Vala kũvikĩa oyu, imwe sya kambuni nĩsyambĩĩie kũsũanĩa kũmĩtwaa Kenya Power kotinĩ no kana ikwate kavaa. Because now we have a substantive CEO at Kenya Power, we will direct that the secretariat, you invite them very soon so that IPPs don't go to court. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin Mwaka nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twamba ũthyũmũa o vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Kwĩ syĩĩ mbingĩ ila itonya ũtuma mũndũ atamina masomo make e na ũkũũ mũnini, ta kũkosa ndĩvi ya masomo, kũaa katĩ wa syĩndũ ingĩ. Nĩ kumana na kĩu vala silikalĩ ya Kenya kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo yĩthĩĩtwe ĩitwaĩĩsya kĩsomo kya andũ aima, kĩsomo kĩla kĩnengete andũ aingĩ aima ĩvuso ya kũsyoka kĩlasinĩ. Kama unavyoniona, nilipatikana na shida kidogo wakati nikiwa shule, nikakaa kama miaka 3. Na yu ndyũkwasyoka sukulu nĩnaĩ na myaka 70. Lakini yu nĩ na myaka 71. No nĩnekalĩte kuma 74, tyo myaka mingĩ. Nongi nĩmakwata mathangũ ma kũmatetheesya kũmantha myanya ya mawĩa, vamwe na kwĩthĩwa na ũtonyi wa kũsoma na kũandĩka. Mimi ni mama wa watoto watatu na mume mmoja. Mtoto mmoja yule mkubwa amemaliza university mwaka huu, na mwanzo hata ananitia moyo sana, anafurahia, ananiambia, "Mama, soma." Nthĩnĩ wa ngewa yĩ mwanya na ĩla tũmavatisĩte kĩsomo kĩyĩsĩ ũkũũ, mũandĩki witũ kuma kaundinĩ ya Mombasa, Angelina Muse, nũtambũkie sukulunĩ wa andũ aima wa Changamwe na kũkomana na andũ ana ala mekũelesya itumi syoo sya kũsyoka sukulu ĩtina wa myaka mbingĩ. Ndũkavĩtwe nĩ ngewa ĩĩ wa thanthatũ wa matukũ 13 na wa kyumwa wa matukũ 14, saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo, va Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ, lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Nae fix nĩathĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ino nĩvingũe cyber yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba ĩva, yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vĩtũ? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa ĩtina wa myei ĩna? Myei 3. Wĩa nĩ wĩa va Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matilikũ. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333 kana 0780 7099 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ekali ma kĩsio kya Masyũngwa, kĩla kĩ wodi ya Syaikũrũ Mwingĩ ya ĩũlũ, nĩmakũlya atongoi kuma kĩsionĩ kĩu matetheesye syana ila syĩ na mamutha me mwanya kũkwata kĩsomo kuma sukulunĩ ila iseũvĩtw'e kwondũ wasyo kana special schools, nĩ kana kũolela asyai mũkuo wa kũsomethya. Ene nthĩ aa measya kana kĩsio kĩu kĩ na syana mbingĩ syĩ na thĩna wa kĩlĩko na ingĩ syĩ na mamutha me mwanya ila itaaĩsa kũlika sukulu. Lina Mũsangi ena maũvoo aa. Vata Kalũsĩ nĩ kelĩtu ka ũkũũ wa myaka 13 na vala nĩ kana ndiwa na ke mamutha me mwanya. Ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ na ala methĩĩtwe makwĩkala na mũmanyĩwa ũũ wa sukulu wa Nou Special School for Mentally Handicapped nĩmamũtũngĩa mũvea mũyumbe wa kaunti ya Kitui Irene Kasalu kwa kũmũtwaa mũmanyĩwa ũũ sukulu mwambĩlĩlyonĩ wa mwaka ũũ. Nĩngũtũnga mũvea nũndũ wa Kavata, nĩkwĩthĩa nĩ mwana ndiwa nĩwatiiwe nĩ inyia wake kuma e mũnini, na ethĩĩtwe akĩsĩla maũmũnĩ na maisyanĩ momũ. Nĩtũkũtũnga mũvea nũndũ wa mheshimiwa kũtwonea ũseo ũsu, atwosea mwana waitũ nĩ kana ambĩĩe kĩsomo kyake kĩla ũnambĩĩe mwei wa kelĩ mwakanĩ ũũ twĩ. Kĩ, nĩkwĩthĩa akethĩa atanatwosea mwana ũũ witũ, oyu mwana ũsu sitenji ũendee nĩkwĩsa kwanangĩka maisya make kwĩsĩla kũkwata mowau kana ũkwitũva atavikĩte sitenji ĩla waĩlĩte kwitũva. Twatavya mheshimiwa twamwĩa twĩ na kana kena thĩna wa katang'atang'a na kĩakyai mokasomethya, na mheshimiwa akotha nyie, nyie ngũtũnga mũvea mũno. Kwa kũtwosea mwana ũũ nĩkwĩthĩa nĩ mwana ũte asyai, na ekaloa kwa nganga vala kwatukĩa novo ũkomaa. Yu to yu ekalaa kwakwa kuma uma sukulu. O ta ũu nĩmaweta kana kuma mũmanyĩwa ũũ watwawa sukulu ũũ ta ũendee nesa masomonĩ. Na Kavata aendee nesa, nĩũendee na kũsoma nesa, nĩũendee na kwĩthĩwa na mawalyũku nthĩnĩ wa maisya make. Na nĩngwona e na ũvandĩlĩku mũnene nĩkwĩthĩa tũmaũndũ tũmwe ũtamũtavĩtye ndanekĩie eka, lakini oyu we mwene nũkwĩvũĩa ngũa syake, o na akosa mĩio akathambya. Yĩngĩ nĩmakũlya ndongoi kĩvathũkany'o syendee na kũkwata mbau syana ii syĩ mamutha me mwanya isionĩ sya ndũanĩ. Wa kĩsio pia vona syana ingĩ mũthemba wa Kavata, ila syĩ ilĩko site nzeo kũvũvũana na thĩna wa mamutha ma mwĩĩ. Ũu nĩtũkũlya atongoi maitũ ala twamanyuvie na vinya mũnene, kethĩa nĩmatonya ũtũtetheesya kwĩsĩla syananĩ isu, no syĩtetheke na syĩkethĩa syasũvĩĩka kwĩsĩla mũisyonĩ ta ũũ Kavata wavikĩa kũsũvĩĩka kwondũ waw'o. Ũndũ syĩtethya kana ĩla syĩtethya wĩthĩaa asyai masyo nĩmatetheew'a either kwa kũsyĩnenga lĩu na motethyo ala angĩ matonya kwonekana. Mũtetheesya wa Irene Kasalu, Elizabeth Keisali, nĩwakũlya asyai ala mena syana syĩ mamutha me mwanya masyumĩlasye nĩ kenda sikwate ũtethyo. Na ũkethĩa mwana ũsu woosiwe tene, ethĩa ena ũalyũku mũnene. Lakini yu tũnamwosie o mwaka ũũ, twĩ na wĩkwatyo mũnene kana o mwaka ũthela, ũũ ũthela na ũngĩ, Kavata nũkũvandĩlĩka na akwĩkala o nesa ta syana ila ingĩ. Kwoou nĩ ũkũlyo wa syana sya mũthemba ũũ syĩkatete kwiwa nyũmba, nikuthũlwe, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩsyatetheka. Kana kaa katetheka, mũsũngũ asya, "Service to mankind is service to God." Kwoou ĩla tũũthũkũma mwene nthĩ, twĩthũkũma Ngai. Nayo kyũmbe kya mũthemba ũũ kĩthĩaa kĩ kya Ngai. Na ĩla ũkyeka kyũmie vala nyũmba, wĩthĩaa ũikosa. Wĩto wa Kasalũ nĩ Syana sya mũthemba ũyũ syĩ na disability kana syĩ na special wa mũthemba, nikuthũlwe, asyone, na sikwonekana ala angĩ ndongo ila ingĩ na ikatetheka. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sukulunĩ wa No Special School for Mentally Handicapped Mwingi katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Kavindanĩ kaa amanyĩw'a masyokethisye masukulunĩ kwa tamu wa kelĩ, silikalĩ nĩyendeka kũkwata mbau kĩsomo na mũno kya amanyĩw'a ma grade ya 7. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwa mwalimũ mũnene wa sukulu wa mũsingi wa Muslim ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Kitui, Nicholas Mulwa, ũla waweta kwĩna ũnyivu wa alimũ vamwe na mavuku ma kũsomethya amanyĩw'a ma grade ya 7 ala me junior secondary, kĩndũ kĩla kĩũlasimĩthya asyai kũũngamĩa ngalama nene ya kĩsomo, tondũ mwandĩki witũ Onesimus Kyalo ũkũelesya. Nicholas Mulwa nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu wa Muslim vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩwaweta kwĩthĩa masukulu manavingũwa kwa tamu wa kelĩ na namba nene ya amanyĩw'a kũkũsĩĩwa no yĩendee na kũnyamaa kumana na ũnyivu wa alimũ ma kũsomethya amanyĩw'a ma grade 7. Nicholas aiweta kwĩthĩa kwĩna ũnyivu wa alimũ sukulunĩ ũũ, amanyĩw'a no maendee na kũtiwa ĩtina kũkwata masomo moo ĩvindanĩ ĩla yaĩlĩte, na silikalĩ ĩna kĩanda kya kũkwata kw'oko walany'o ũmwe wa kĩsomo, vala wakũlya mũvĩa wa kũandĩka alimũ wa TSC kũandĩka alimũ na mũno ala ma kũsomethya amanyĩw'a ma grade 7, no kana kũtangĩĩa ĩvinda ĩla amanyĩw'a asu maendee na kwasya meteelete alimũ. Na changamoto kwa sababu all the subject areas are not captured. Unapata kuna masomo kama music, home science, agriculture, life skills, unapata kwamba labda hakuna walimu ambao wako na hiyo combination, lakini hata hivyo, kwa sababu kuna wale ambao walikuwa deployed from primary na ambao walifanya P1, wamesomea hayo, they were trained during the P1 course. Kwa hivyo hao walimu wamekuwa wa msaada mkubwa, kwa sababu hao tumeweza kupokea walimu watatu na wale wengine waliajiriwa upya kama interns ni wawili. Kwa hivyo at least wale walitoka primary wameweza kusaidia pakubwa katika yale masomo ambayo TSC hawajatutumia walimu wa masomo yale. Mwalimũ ũũ nĩwaumbũla kana thĩna wa alimũ wĩ o vo, kwĩna ũnyivu wa mavuku ma mũtalatala ũmwe wa kĩsomo, vala waweta savalĩ kauta melasimĩka kũsomethya amanyĩw'a aa maitũmĩa mavuku ala me nthĩnĩ wa mĩtandao, kĩndũ kĩla nĩ ũito mũnene kwoo ta alimũ ĩla mavikie kwĩthĩa mate na indaneti kana sitima nthĩnĩ wa sukulu ũũ. Ile tulikuwa tumefanya, tunatumia yale masomo ambayo vitabu havikuwa vimefika, tumeweza kutumia notes kwa online, KICD, tuna access the portal, we print notes, and I also managed to purchase a few copies for the subjects that the books had not been delivered. Lakini kidogo kama labda the subject, the learning areas kama zinaweza kupunguzwa kidogo, because there are 14 of them, and to some extent they may be overwhelming to the learners. Kwa hivyo kidogo kama labda yangepunguzwa kidogo, nafikiri ingesaidia sana. Lilian Kyalo nĩ mwalimũ wa class kya grade 7 nthĩnĩ wa sukulu wa Muslim. Ĩweta silikalĩ ndĩneyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũkwata mbau mũtalatala ũmwe wa junior secondary, ũla aweta kwĩna ũnyivu wa syĩndũ imwe sya kũsomethya, kĩndũ kĩla kĩũlasimĩthya asyai kũlika mũvuko na kũũngamĩa ngalama isu. Naona tuko na challenges mingi tukicompare hii system ya CBC na ile ya secondary school, kwa sababu secondary school hawa wako na vitu za kutosha, lakini junior secondary school hawana, tuseme kama laboratories, laboratories hatuna, vitabu vingi hawana. So most of the time inabidi sisi wazazi tuwasaidie mahali ambapo wanakuwa hawaelewi. Mwalimũ nĩwaweta ethĩwa silikalĩ nĩkũkwata mbau mũtalatala ũmwe wa kĩsomo kĩkaĩla, ĩmyenda kwĩkĩa kĩthito tamu wa kelĩ na kũkwata mbau amanyĩw'a, no kana kwĩka nesa mĩtianinĩ ya mũminũkĩlyo wa mwaka. Masomo itasaidia watoto kwa sababu kuna practicals shuleni, kuna zile practicals pia wako nazo pale nyumbani. Tunaona watoto nyumbani kuna kazi wanafanya ambazo walikuwa hawafanyi, na kuna vitu ambao walikuwa hawajui, sahii wanaelewa. So naona system itasaidia watoto sana. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Atongoi ma kĩũteti kuma Mbeere kauntinĩ ya Embu nĩmaumya ũkany'o ĩũlũ wa kwĩsa kũlikya ũteti mĩlatinĩ ya silikalĩ ya kĩmaendeeo. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mbeere ya ĩũlũ, Geoffrey Ruku, eweta kana amwe ma atongoi ma kĩũteti nĩmeũvĩnga waki wa silanga wa Kamumu na silanga ingĩ ikavikĩĩe na kwakwa, o tondũ mwandĩki witũ Ben Mũsaũ ũkũelesya. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mbeere ya Ĩũlũ, Geoffrey Ruku, nĩwaumya ũkany'o kũla kwĩ ene nthĩ na atongoi ma kĩũteti ala methĩĩtwe maivĩnga waki wa silanga wa Kamũmũ kwa kĩtuminĩ kĩla ũkũweta ta methĩĩtwe mayasya silanga ũyũ ũivikĩĩa na kwakwa nginya ingĩ syambe kwakwa. Mtu yoyote yule ambaye ataleta siasa katikati ya hii damu ambayo tumeahidiwa na serikali miaka mingi, yule ambaye ataleta siasa yoyote, jameni, tutakabiliana na yeye vilivyo, na tunasema hivyo mchana. Ruku nũkũweta ve na kĩtumi kya kũvĩtũkya waki wa silanga ũyũ mbee, aiweta ta ũvikĩĩte na ũmantha donors kana andũ ma ũkwata mũlati ũũ mbau kĩmbesa kuma silikalĩnĩ ya Isilaeli na ala manathokeie kĩsionĩ kĩu mwei mũvĩtũku. Tunajua serikali ya Israeli kupitia balozi wa Israeli hapa Kenya wako na nia na wako na uwezo wa kusaidia serikali ya Kenya kutengeneza hiyo dam ili watu wa Mbeere wafaidike. Ayonany'a ũthatu wake, Ruku nũkũweta mbaĩ ya Mbeere ndĩĩsa ĩtĩkĩlya mũndũ o na wĩva kũlikĩlĩĩla maendeeo kĩsionĩ kĩu. We cannot joke with the livelihood of the people of Mbeere. We cannot at any single moment joke with the livelihood of the people of Mbeere. We have suffered for many years living in these very harsh conditions of semi-arid area. And in most cases, we are grouped with the Upper Embu as if we enjoy the same agroecological zone, which we don't enjoy. Hatucheki na mtu yoyote. Ũndũ ũla wakwatwa mbau nĩ spika wa tene wa mbunge ya Embu, Kariuki Matei, na vala wathingĩlĩĩla mbaĩ ya Mbeere ta yĩthĩĩtwe ĩivetangwa na kũtianĩw'a maũndũnĩ ma maendeeo, ĩndĩ maikilya na kũsyaĩĩsya matambya moo ma kũkĩlya kĩsio kĩu makyũkitwa nĩ kwondũ wa ũteti. Rĩu kũrĩa kwĩngĩ andũ no marĩmaga na tũmĩberethi, na tũmĩberethi, na tũmĩberethi. Twana tũtianakinya gwa kũrĩma na tũmĩberethi. Maĩ ma kũnyua no mbunda. Wekũrũka na gũkũ mũciĩ ũtĩ na mbunda, ũcio nĩ wa kĩeva kĩtheri. Ehe, nĩtũrute andũ etũ ithimarĩ na twaũre mbunda cietũ mĩtũngi ikuage kĩndũ kĩngĩ. Kana tiguo andũ etũ? Twĩuma Embu twĩthi Makueni, na vala mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kaiti, kaunti ya Makueni, Joshua Kimilu, watũla mũtĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto kumanwa na kĩla waweta kana ũtongoi wake nũendeeye kũvinyĩĩa mwene nthĩ nũndũ wa wongeleku wa koti. Kimilu asya kana ethĩwa katĩ wa ambunge ala mekũvalũkya mũtalatala wa kwongela koti, ndũlĩla waneena kavindanĩ kala ũkwambĩĩasya ũnyaĩĩkya wa sitima kĩsionĩ kya Kyambai kĩla kĩ wodinĩ ya Kee, kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Mwingĩ mũno wa kwenda kũmina Kenya nĩ kwĩthĩa ndikwona ũndũ andũ matonya as civil servants maforciwe 3% ĩngĩ yongeleelwe ĩtilwe kwondũ wa nyũmba, na mũndũ ekwenda nyũmba, angĩ mauie nyũmba syoo. Enda kwasya ũsu nĩ ũpusi, na kyu ti kĩndũ twaĩle kwĩtĩkĩla. Twona ũndũ andũ maendee na ũtũla koti yambatie mũno wĩana, na kĩu nĩ kwenda kũũmĩsya andũ. Ĩla silikalĩ ĩnaasya nĩyĩkũola mũtu, mayĩola mũtu mongele mauta, kĩĩ nĩ kĩndũ kĩla kĩtatonyeka. Kwoou bill ĩsu yoka mbungenĩ nĩtũũmĩvalũkya. Na nyie, ũndũ naneena na andũ makwa ma Kaiti mambĩa nĩw'o nĩkaa, na ĩmaisye bill ĩsu tũvalũkye, na ĩtũũmĩvalũkya, nũndũ twenda maisha maendee nthĩ, na ti kwongela maisha. Na nenda kwasya, Ruto, ethwa nũemiwe silikalĩ evetange ũkĩ andũ angĩ matongoesye. Kwoou kĩĩ tũyĩtĩkĩlaa, na ndĩkũlya Akamba maitũ. Ti ĩvinda ya kwambĩĩa kũsyangĩlĩa, kũkũnanganĩsya moko kwasya atĩ twende silikalĩ twĩkĩie ta Akamba maitũ maendee na ũthela. Oyu twĩneena Akamba maitũ, nĩtwonie Mũkamba ũla ũnaĩle kwĩtha newe yu ũnalika kwa Kenya Power avetwa. Twoona ũla wa KBC avetwa. Twoona yu ũla wa NSSF eakĩta CEO avetwa. Wĩnthĩ Akamba maitũ ala me nthĩnĩ wa maũngamĩe parastatals ĩkava, onthe nĩmeũvetwa. Na twambĩĩa ũkengwa kana twĩ silikalĩnĩ. Ũsu nĩ kosokoso, na ĩtwĩ silikalĩ ĩyo twendee ũseo, na ĩmanaisye shares, na kwoou twĩosya Ũkambanĩ twĩta twĩ na shares. Kwoou ti ĩvinda ya kũimpress mũsumbĩ kũinda tũmwĩĩte, etha aekane naitũ. Kyũke kĩla kĩkooka, ĩvinda nĩyĩũvika, o naitũ twĩthwe ta silikalĩnĩ. Lakini ti ĩvinda ya kwambĩĩa kwasya mũsumbĩ, mũsumbĩ, nao Akamba maitũ maendee na ũthela. Nĩ ĩvinda ĩthũku, na ndĩkũlya ala mekwasya me silikalĩnĩ. Nĩ ĩvinda ĩla nĩtũnonaa o tene, Akamba ona ethĩwa me silikalĩnĩ meana, tũkona andũ maitũ maikwata mawĩa. Kũngĩ nĩ kana wĩtano nũendee na kumw'a kwa ene nthĩ kũtũmĩa ĩvinda yĩĩ ya mbua kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ nĩ kana kũkitana na moalyũku ma nzeve ala maendee na kũete ũkũno mũnene kwa ene nthĩ kĩla mũthenya. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwa mwene kĩvĩla wa mawonany'o ma ũĩmi vaa kauntinĩ ya Masakũ, Lawrence Matolo. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Lawrence Matolo ndaneenaa ĩtina wa ũtongoesya ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ e ngwatanĩo na mũvea wa mĩtitũ vaa kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ maendee na ũtũmĩa ĩvinda yĩĩ ya mbua nesa nĩ kenda kwongelanga ũtalo wa mĩtĩ na kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Ũmũnthĩ vaa Machakos Showground nĩtweethwa na ĩvuso ĩnene ya ũthokya department ya KFS kuma Mombũnĩ. Twĩ na ĩseso ya ũvanda mĩtĩ nũndũ wa kwongela forest cover. Nĩasya ithyĩ ta ASK South Eastern Branch nĩtwĩthĩĩtwe tũivanda mĩtĩ o kũndũ na kũndũ. Tũnevanda Machakos Girls, tũnavanda Voo, silanga wa Voo Dam, na twesa ũsisya tweethĩa nĩ ta tũkwĩvaka mauta twĩ aũlũku, na twasya ũmũnthĩ nĩtũũvanda mĩtĩ ĩla tũkwatie ĩvuso kuma kwa KFS, kana offer kuma kwa KFS, kana nĩmeenda kũtũvandĩa mĩtĩ. Nĩtwakwata donation, kana mũvothi wa mĩtĩ 500 kuma KFS Mombũnĩ vaa Masakũ, na tũkwatanĩe na officers ma KFS, nĩtwamina ũvanda mĩtĩ ĩsu kwakya kũũ kwa ũmũnthĩ. Nĩasya kĩsio kĩĩ twavanda mĩtĩ vaa showground, na tũũkĩnenge ĩsyĩtwa, tũũkĩkĩa label nũndũ wa kũmark kana kwonany'a mũthenya wa ũmũnthĩ. Ũngĩ ndaumbũla ta nzama ĩla yũngamĩe mawonany'o aa ma ũĩmi vaa kauntinĩ ĩno nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na mĩvea ĩngĩ kũvanda mĩtĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, o ũndũ ũmwe na kũisũvĩa. Ndaelesya kana kũvanda na kũsũvĩa mĩtĩ nĩkw'o kwĩsa kũmina ũalyũku wa nzeve na kũĩkĩĩthya maũndũ ma nĩma nĩmaendeea na kwaĩla. Nĩ kwongela tree cover, o ũndũ twĩthĩĩtwe tũyĩwa twongele tũvike at least 30% tree cover kũkitana na ũalyũku wa nzeve, climate change, ĩla nĩ mĩtĩ ĩtũmĩkaa ta kĩla kĩtawa carbon sink, kana kũkusya nzeve ĩla nthũku yumaa mautanĩ aa matũmĩawa nĩ mĩtokaa, syũki ya ngalĩ, kana syĩndũ ila siũvĩvw'a. Kwoou nĩ mwolooto witũ wa kũkitana na climate change na global warming kwĩsĩla ũvandi wa mĩtĩ. Sya kaingĩ nĩtwĩthĩĩtwe na ũvandi wa mĩtĩ wĩtũmĩka na andũ, organizations mbingĩ kana mashirika maingĩ, ta kĩla kĩtawa performance contracting obligation. Ũkethĩa nĩmeyandĩkĩte katika ũthũkũmi woo wa mwaka kana maketha maivanda mĩtĩ. No ĩthĩwa wendi no kwonany'a maivanda mĩtĩ na mamina ũvanda mĩtĩ, wĩthĩa ndĩnasũvĩwa. Yu nĩtumĩte kuma tree planting to tree growing. Mĩtĩ ĩno nĩtũkwatĩĩa kĩla mũtĩ tũhakikishe kana nĩwakwata na nĩwamea na nĩweana. Ĩsu yĩumana naitũ kũmĩng'ithya na kũmĩsũvĩa kũĩmĩa, nũndũ vaa showground twĩ na borehole. O kavindanĩ kau nĩwaumbũla mawĩyũmbanĩsyo ma mawonany'o ma mwaka ũũ nĩmaendee na kũmbanĩw'a ũndũ vaĩlĩtwe, ũndũ ũla waelesya vavikie kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ kũvikĩĩa vau mbua ĩvikĩte, wovandĩte mĩtĩ yĩana ata? Tũvande mĩtĩ nĩ kana tũtũngĩĩe mawĩthyũlũlũko. Twamba ũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You apart from pathway yu naku, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vaa umbe alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Ĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo komatawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo komatalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Osa na ile uye, nakola. Kwaondoka, nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Itracom Fertilizers Limited yĩkũetee Fomi Fertilizers. Nĩ fertilizer ya kĩwango kya ĩũlũ kwondũ wa kwongela ngetha yaku, na thooa wayo nĩwĩanĩĩe mũvuko waku. Fomi Fertilizers iseũvĩtw'e na minerals kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100, na vũũ wa kawaida kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100, kwondũ wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, kwaĩlya lato wa mũthanga, na kũolanga acidity mũthanganĩ, na no syĩkĩwe mĩmeanĩ yonthe. Tũmĩa Fomi Otesha ĩvindanĩ ya kũvanda, na Fomi Kuzia ĩvindanĩ ya kũĩmĩa. Fomi Fertilizers syĩ ungu wa mũvango wa subsidy ya silikalĩ. Vika mĩveanĩ ya National Cereals and Produce Board ũthooe kwa thooa waĩlĩtw'e kwondũ waku na ũyongela ngetha na vaita waku. Kwa ũvoo mbeange, kũna simũ nambanĩ ĩĩ, 0719252676. Form nĩ Fomi Fertilizers. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matilikũ. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original, gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Amwe ma atavany'a kuma Thika, kauntinĩ ya Kiambu, nĩmakũlya silikalĩ yambe kwia ũtheinĩ ũkunĩkĩli wa nzama ĩla yolotetwe nĩ mũsumbĩ wa kelĩ wa nthĩ ya Kenya, Mũtũtia Daniel Moi, kũkunĩkĩla ũthaithi wa ũimũnĩ mwakanĩ wa 1995, mbee wa kwambĩĩsya ũkunĩkĩli wa syĩko sya Shakahola. Maineena me mboyanĩ kanisanĩ wa Calvary mũsyĩnĩ ũsu wa Thika, nĩmaweta kana ũthaithi wa ũimũnĩ na syĩko ite kũeleeka ninyaĩĩkĩte mũno vaa Kenya nginya masukulunĩ, na kethĩwa ũkunĩkĩli ũsu nĩweekĩiwe ũtheinĩ, na vatonyeka syĩko ta isu sya Shakahola ikethĩwa itaneekũsĩĩwa. Inawezekana kuwa hiyo ndiyo ile matunda ya uabudu wa shetani katika nchi ya Kenya. Mahali watu wanakufa, sisi kama kanisa hatufai kuhusishwa. Tumekuwa humu humu Kenya, lakini watu hawakufi. Tumewahi kufunga, watu hawakufi katika kufunga. Kwa nini wao wanakufa? Hiyo sisi hatuko, na tungeuliza serikali ripoti kabla ya kusema ati wanachunguza mambo ya Shakahola, watupatie ripoti ile ya waabudu wa shetani hapa nchini Kenya. Ningeuliza serikali na sana sana rais wetu, namuuliza tu kwa roho nzuri, ni vizuri zile ripoti zote zimekuwa zikichunguzwa kuhusiana na kanisa zitolewe wazi, ndio watu wajue ile kitu inaendelea. Juu kama sasa wenye hawako kwa kanisa ndani wako na shida na kuelewa ile kanisa ya ukweli na ile isiyo ya ukweli. Kwa hivyo tungeuliza serikali watoe ripoti zile zilikuwa, hata zilikuwa za kitambo, ndio watu waelewe vizuri vile kanisa huwa inaendeleza mambo, na ile kanisa ya ukweli na isiyo ya ukweli. Yenye sio ya ukweli iondolewe katika ile orodha ya zile za ukweli. Yenye ya ukweli, watu wawe na imani nayo kulingana na mahali tumefika. Kũngĩ nĩ kana minista mũveani wa ikundi na maũtandĩthya manini Simon Chelugui nĩwaumbũla kana mbikĩa yu silikalĩ nĩnenganĩte mĩkovo ya bilioni 27 kwa Akenya milioni 19 kwa ũsyao wa kĩlungu kya 8 kwa mwaka. Chelugui eweta kana silikalĩ nĩendee na kũnengane mĩkovo ya mĩtũkĩ kwa Akenya ta nzĩa ĩmwe ya kũendeea kũmatetheesya kũkwata mĩkovo, na mũno Akenya ma ũkwati mũnini. We have, and we have come back. Hamisi Mwagarashi, and that is his son in the craft. Si ndio? Ladies and gentlemen, I introduce to you our Hamisi. You have brought up a very good son. Yeah, even you go and shake the hand of the Honorable C. Ninakuomba waziri, tena waziri wa Kenya, uplifting the people in all and the rest, everything to do. I have outlined a number of initiatives by the government through the Ministry of Cooperative and MSMEs. A number of them include partnership with the Popular Hustler Fund. Hustler Fund is a market failure corrective initiative by this administration to address many Kenyans who had suffered and been locked out, some of them listed by the Credit Reference Bureau. Now they have an opportunity through the Hustler Fund to access low-cost financial services. We have now about 19 million people on board, and we have lent them 27 billion shillings at the rate of 8%. The second initiative by this administration is to promote guarantee fund, guarantee scheme that is called Guarantee Deposit Guarantee Fund that will protect monies held in SACCOs so that we can assure members of their safety of their money, just like what is happening in other financial institutions. The second issue is the shared services and a central liquidity facility that pulls together SACCOs of similar mind together, and they share cost, they share services, they share technology, and they are able to protect themselves. And the final initiative government is pushing is the cooperative bill. The cooperative bill is now before cabinet, and its objective is to align the act with the agenda of this administration. We've done public participation, we have gone round the country, we've collected and collated views, and we now want to push it to the next level, which is parliament. So cabinet is now considering it, and it will transition it to parliament. So those are the initiatives that we are working on, and I want to encourage all SACCOs to maintain good governance and ensure that all our SACCOs are safe and secure. Minista wa maũndũ ma ICT, Eliud Owalo, nĩwaweta kana mũvĩa wake nũvanĩĩe kwambĩĩa mbee wa isese 25,000 sya maũndũ ma kĩmĩtandao kana ICT nĩ kana kũnenga atũmĩi ma mĩtandao kwĩthĩwa matonya kũvikĩĩa kwa mĩtũkĩ. Owalo aneenie ũu kavindanĩ kala ũkũvingũa mũtandao wa maũvoo kanisanĩ wa PCEA Ĩkinũ, kauntinĩ ya Kiambu, kũtetheesya amũika kanisanĩ ũsu kũkwata ũthũkũmi wa kĩmĩtandao na kwĩkĩa syĩndũ syoo vo kũithoosya. Tunataka kuhakikisha kwamba vijana wetu na wasichana wetu wote wamepata ufunzi ya kiteknolojia, na kuwezesha hiyo, tunataka kushirikiana na mashule na macolleges, tukifanya kazi kwa pamoja na maserikali za county na viongozi wenu kuleta digital laboratories, makompyuta ya ili tuwezeshe hawa vijana wetu na wasichana wetu kusoma mafunzo ya kisasa ya kiteknolojia. Tutaendelea na hayo mpango kila pembe ya nchi hii. Vile vile tutahakikisha kwamba tunapeleka internet ama wifi ya bure katika masoko. Tuko na mpango ya kuweka internet kama hayo kiwango ya 25,000 katika pembe yote ya nchi hii, na vile vile tutaweka hizi ma classrooms za kompyuta katika kila ward, kiwango ya 1,450 kwa ward zetu zote, ili watoto wetu wasome masomo ya kiteknolojia na wapate kazi. The challenges we face as a church, one is security, how to secure these computers. Number two, the other challenge is how to market it so that the youths can know the importance, the wealth lying behind this laboratory. Some of them don't even give their own time to come and learn. They only like taking beer or the pombe yenye haitakikani. They stray around. They don't have that good time to come and learn. Na mathaũnĩ nĩ kana kĩlavu kya Makovo Kenya Police nĩkĩtandĩkie Sofapaka mbao 3 kwa 0 kwĩyoo kĩwanzanĩ kya Police Sacco nthĩnĩ wa ĩthaũ ya league ya FKF. Ũũ nĩw'o maũndũ meilye kĩwanzanĩ kĩu. For me, I think we had a good momentum, winning away in Vihiga and of course also winning against Kariobangi Sharks. So I think my situation was, in the moment that we started the game, I conceded from the first attack from Police. But you could see it was the ball to my striker. So the player is pinched by the defenders of Police. Then it's played advantage to the Police. So we concede from two goals which are fast break. So we had crucial chances to equalize this game. I think we are a little bit unfortunate not to make the goals. Sio ati wamepigana mpaka dakika ya mwisho, japokuwa tumewa surprise na hizo goli mbili za haraka haraka, alafu tukapiga msumari wa tatu dakika za mwisho. Ile nitasema ni timu nzuri. Ukijaribu kuangalia wanavyocheza, wanacheza na mpangilio, ni ile tu mistake kidogo wamefanya, tukawa punish nao, lakini ni timu nzuri. Kwanza mimi kama kocha nafikiri mimi hupanga. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu tũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa watambania naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Robert Mũtukũ. Twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30 tũmanyĩthye maũvoo aa na angĩ. Kwa oyu, twanĩsye.